Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ɲa fo sinay, video 26 neeya, Yusuf wane video. Fooyaŋ nda saabuyaŋ ma to araŋ do za ne kaŋ nangu kulu kaŋ araŋ go, iri ga koy, iri ga gisinay koy kaŋ go ga di iri se, iri go ga araŋ fo, iri go ga araŋ baani hã. I kande a ze iri se nga wane ŋwaaro, a ne fooyaŋ a ma to araŋ do. Yusuf, ni go ga di boro hinka wo za alwaati kuuku ni sabbay ra no, hala wo kaŋ hinkuna i go ngey goyo ga, hala wo kaŋ hinkuna i go goy. Yusuf ne yaadin no. Amma day, dépense yaŋ tiryaŋ go ay se kaŋ a lasaabey kaŋ iri te, dépense kaŋ i te étage ra, i ga cabe ni se. Aziz Misir ne abada, wo-din, i ma te wo-din boŋ no iri se. Ay naanay nin no, wo-din sabbay ra no ay na ni sambu ga daŋ étage goy-teerey ra. Wo-din sabbay ra no ay na haraka kulu daŋ ni ga. Yusuf, ni wo naanay no, ay go ga naanay nin, laasaabu si iri nda nin game, hay kulu kaŋ ni te kulu, ni hagu nd'a no. Yusuf ne a kaanu ay se, ni beerandi wo kaŋ ni n'ay beerandi neewo. I ga soola, i ga ma Zulayka ga ne, nin Yusuf, may no si naanay nin? Kwaara wo bora kulu no ga naanay ni ga. Yaadin mo no kwaara borey kulu no ga ba nin. Bora kulu no ga naanay ni ga, zama ni wo boro no kaŋ gonda amaana, ni wo boro no kaŋ ga caram, ni wo boro no kaŋ ga boro beerandi. A ne borey se i ma soobay ga fatta, a n'i sallama, borey kaŋ yaŋ kande ŋwaaro. A ne Yusuf wo, boro no kaŋ haawi ga di boro ga, yaadin mo no a ga boro beerandi gumo-gumo. Aziz ne yaadin no. Lalle Yusuf wo boro no kaŋ gonda amaana, yaadin mo no a gonda naanay gumo-gumo. A go tabbatante no, Yusuf wo boro hanno no. Laasaabuyaŋ si nda Yusuf game. Allahu akbar. Zulayka, a to kaŋ a go ga Yusuf guna, Yusuf na nga boŋo sumbar ganda kayna. Kaŋ Yusuf na nga boŋo sumbar ganda, Zulayka ne, Yusuf, ni boŋo sambu ga salaŋ me, ni ga no iri go bo. Sanni ga no iri go, soobay ga salaŋ Yusuf, sumburu. Yusuf na nga monduma bare kayna. Ifo no Yusuf ga ne? A ne Aziz se, da a si doorandi, ay ga ba ay ma koy goyo jarey te, zama ay goyo mana ban. Goyey kaŋ cindi ay se, i ga cindi kayna, ay ga ba ay ma koy a te, da a si doorandi, da a sinda taali kulu. Zulayka na nga monduma daŋ care ra, Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Aziz ne wo-din sinda taali. Côte d'Ivoire. Aziz se no i ga ne Côte d'Ivoire, a ne a sinda taali. A ne ni ga ni koy, wo-din wo mana to saaware. Aziz Arab ciine ga nga ti bonkooni. Bonkoono, zama nga ga ti bonkoono. Zulayka na nga monduma daŋ care ra. Monduma kulu a na daŋ care ra. Wo kaŋ ma ga ka haraka mana te mate hala a ka ŋwaari no kand'a. Munaafitaray no kand'a, da dabari kaŋ nga ga te ga du Yusuf, nga no kand'a no-din. Wo-din sabbay ra no a ka. Allahu akbar. Zulayka ne Yusuf wo, a ga hima nda za a beeri fa, kaŋ sato din beerandiyaŋo kaŋ a g'ay beerandi, sohõ a si ga wo-din yaŋ wo te, a si g'ay beerandi koyne. Sato din day, d'ay ga salaŋ nda Yusuf, a ga boŋ sambu, a g'ay guna, yaadin mo no, iri nda a ga ma care se. Amma sohõ za kaŋ a beeri, a si ga a te. Aziz Misir ne, a'a, da ni di yaadin kulu haawi no ga a di, mate hala a go ga ni kayna no, mate hala kayna se no a go ga a te. Haawi no ga a di. Boro kaŋ haawi ga di din, bora si nga mo sambu ga ni guna ga salaŋ nda nin no, Zulayka. Zama booriyaŋ go ni monduma ga, ni ga boori. Yusuf ga humburu nga ma si koy salaŋ nda nin, a ma ni fitina, a ma nga fitina, ni ma nga fitina. Maana da nga go ga salaŋ nda nin, ni wane booriyaŋo ga nga fitina, wo-din se no Yusuf si ga salaŋ nda nin. A wo-din mate a ne ay wo si ga di hay kulu kaŋ go Yusuf haraka ga. A ne, Hasan, nin wo boro no kaŋ da boro wo cimi kulu ni wane ga fooru no. A ne Aziz se yaadin. Aziz ne mate foori no nga wo a ci da bo, nga mo nga go ga cimi no. Mate foori no. Zama Yusuf wo, kaŋ ni ga boori ni se, da a ga ni guna, a ga kande a se fitina. Wo-din sabbay ra no, ni mate yaadin, mate hala a si ga ni beerandi no, a go ga ni beerandi. A fatta, han din a mana ŋwa ɲa ga fo sinay, hawra a mana ŋwa. Aziz Misira, kaŋ ga ti Côte d'Ivoire, a sintin ga sikka Zulayka ga hala mate hay fo go nga nda Yuzarsif game. Allahu akbar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanallah. Aziz Misira sintin ga sikka Zulayka ga. Zulayka ka, a ne kalima ma se ay ga ba ni ma koy kani. Ay ga ka ga jirbi te ay farga. A'a, a ne ay si koy kani ya, ay ga kay day ga ni batu, ma soobay koy ga ni jirbi te kala mo ma bo. Ay ga kay ga ni batu. A ne a se abada, soobay koy ga ni jirbi te. Soobay, ay si ba boro kulu ma kay ay do hunkuna. Ay ga ba ay ma koy jirbi ay farga. Kalima ma munaafici beeri no. A bay kaŋ hay fo go Zulayka bina ra han din han cino. A ga bay kaŋ hay fo go Zulayka bina ra han din hane. Wo-din sabbay ra, a mana yadda. Zulayka fatta ga niigaw ga di hala boro kulu si taray. A mana di boro kulu wiiza kalima ma go tugante gama ra. Kalima ma a mana dira, a go tugante gama din ra. Allahu akbar. Cino ka ga to ga furo ga koy bindo ra, cino mooru, ɲa ka fo sinay. Lokaco din Zulayha a go ga soola te ga fatta. Zama a mana jirbi. Haya kaŋ go bina ra, a jaasa jirbi han din hane. Wo-din sabbay ra a mana kani, cino din ra a mana kani. A mollo-mollo ga fatta. Allahu akbar. Zulayha fatta. Zulayha fatta, a na nga wane hijaabo gum nga boŋo boŋ, a na banda bare. Allahu akbar. Zulayha. Masha Allah. A go ga fatta koy nga muraadu ra. Allahu akbar, mate kaŋ iri nda araŋ go ga di wo-din da. Zama a ne Yusuf baakasinay go nga bina ra. A mollo ka Yusuf wane finetro me, a ga saba nda Yusuf go ga goro ka Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray. Allahu akbar. A ne, ya Irkoy, ma si fanda ay hinne, ya Rabbi, ma si fanda ay hinne. M'ay wa mo borey i dabarza kaŋ i ga sambu ga ka ay ga ra, Irkoy. M'ay wa borey kaŋ yaŋ ga dabarzaarey sambu ga ka ay Yusuf ga. Yaadin mo no ni ma si fanda ay hinne. Nangu kulu kaŋ ay koy, nin Irkoy, ni m'ay gaakasinay noodin. Zulayka kay a go ga di Yusuf go ga Irkoy ŋwaaray. Amma Zulayka si bay koy kaŋ no Yusuf go ga ŋwaaray. Zama a ga bay kaŋ Yusuf wo kay, a mana cimandi nda ngey koyo, kaŋ ga ti toorey, kaŋ se i ga ne Amun. Allahu akbar. A go ga kay, a go ga Yusuf guna, a di Yusuf go ga jingar. Yusuf go ga naafila, a go ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray. Wo yaadin no annabi ɲammey kulu mo, i ga ŋwaaray cin, i ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray. Haywa, kalima ma, boro fo go kalima ma banda. Boro fo go kalima ma Zulayka banda. Kalima ma no ka Zulayka banda. Allahu akbar. A ne nin saamo, ni g'ay wi no? Ni wane saamotara din, a wasa ay se, zama a gay kaŋ ay ci ni se. A ne, hã, dogonandi ay se, ma yaafa ay se mo, ay go ga yaafa ceeci ni ga, ma yaafa ay se. Allahu akbar. Ay wo, ay ci ni se no kaŋ Yusuf ga koy fo gana, kaŋ manti iri wane koyo, ni wangu ay se han din hane. Ni n'ay taarandi han din hane. Allahu akbar. Sohõ iri ma koy, bisa. A ne a se a ma bisa ka ngey ma koy. A na candi koy labu ga. A ne wo Yusuf wo, a baafuna no ay ga ba. Yusuf baafuna, nga no ay ga ba ay ma du ay kamba ra. Hunkuna banda mo ay ma si ye ga ma sanno wo kwaara ra ba mo bo, da manti yaadin ay ga ni wi. Ay si ba ay ma Yusuf sanni. A ne to, ay ma, ay n'ay meyo dangay, ay n'ay meyo daabu, maana ay dangay. Yusuf haraka ay mana maymandi. Amma d'ay ga du iri ma koy ga ci tooru ganakoy se, i ma ka ga di Yusuf mate kaŋ a go ga te. A na di jinda ga, a ne a ma fanda sanney din. Nga si ba nga ma ma Yusuf sanni koyne. Hunkuna ga guna suba. Maana a ma si sanno filla boro kulu se kwaara ga ne nga ga ba Yusuf fa. Zama kalima ma hinne no ga bay haŋ kaŋ go ga te. A ne, ay ma ay dangay. Hunkuna banda cora banda Yusuf haraka ay kambe si, ay ce si, ay mana di, ay mana ma mo. Ni ma ay bonkoono, ay wo, ay yadda wo-din boŋ. Ay mana di, ay mana ma. Allahu akbar. Kalima ma za Yusuf go zanka, a gonda Yusuf dukuri, kala Yusuf alayhi salam a ka ga beeri. Zulayka fatta. A go ga koy, kalima ma go ga kay a banda. Hay kulu kaŋ a ga te a ga no a ga saaware. Kalima mo no ga ci a se haŋ kaŋ a hima ga te yaŋ. Wo-din no nga no ga a daŋ fondo. Masha Allah. I go care banda, ɲa fo sinay hangankoy. Kalima ma nda Zulayka go care banda. Zulayka haraka kulu furo Zulayka se care ra. Maana a si bay nga ga kani no wala nga ga goro no. Haraka kulu kaŋ a go ga miila kulu furo a se care ra. Kalima ma nda Zulayka, i go care banda, nangu kulu kaŋ Zulayka go, kalima ma go a banda. Nangu kulu kaŋ Zulayka koy, kalima ma go a banda. Masha Allah. Dabari kaŋ i ga te ga du Yusuf alayhi salam, nga hinne i go ga ceeci. Dabaro kaŋ ngey ga te ga du Yusuf alayhi salam. Dabari wo-din hinne no i go ga ceeci. Haraka furo Zulayka se care ra, a go nga jardin wo ra, a ga koy, a ga ka. A ga koy, a ga ka. A ne, ay bonkoono, yala ay kaŋ ga ti saama, ni si hangan ay ma ni no dabari fo, saama dabari. Zama ay wo saama no ni ne, ni ciyaŋo ga ni ne ay wo saama no. Yusufu go nga koyo ŋwaaray cino wo ra. Ni mo, ni ma koy ga ni koyo ŋwaaray a ma di ni se, ni ma du Yusufu. Ma koy ga furo tooro wo, iri koyo, maana ngey wo i koyo ga ti tooro, ma furo iri koyo do, ma ni wane sanno kulu salaŋ a se. A ma di ni se, ni ma du Yusufu alayhi salam. Iri ma koy, ni ma koy ga ni koyo ŋwaaray. A ci Zulaykha se yaadin, za kaŋ Yusufu go nga koyo ŋwaaray, ni mo ni ma koy ga ni koyo ŋwaaray. A ka, i na fuwo feeri, i ne ifo no araŋ ga ba cino wo ra, a ma ba salaŋ a se, a ne, ay gonda Irkoy muraadu. Irkoy muraadu no ay gonda. A ma ba salaŋ i se. Allahu akbar. Ay gonda Irkoy muraadu. Aywa, Aziz go ga, a go g'i mollo, zama cino din ra a bay haŋ kaŋ go ga te, kaŋ na Zulaykha ma ba hawru. Aziz Misira go g'i mollo no, kulu kaŋ i furo Aziz Misira go ga di cino ra. I ka Irkoy do. Irkoy wo ga ti toorey no. Boro wo, a fongu ma salaŋ, amma a ga humburu Zulaykha, a mana du ga salaŋ. Sanno kaŋ a fongu ma ci, a mana hin ga ci koyne. Allahu akbar. I na dugo daŋ ga Amun tunandi. Dugu no i ga say Amun se. E Amun, e Irkoy, koy fo si iri se kala nin me. Ni hinne ga ti Irkoy, m'ay di ay se, m'ay gaakasinay ay ma du Yusufu ay kambe ra. M'ay gaakasinay Yusufu ma te ay baayi. Hay kulu kaŋ ay ga ba Yusufu ga, ni ma di ma no ay se. Yaadin no ay go ga ni ŋwaaray ay koyo ma di ay se. Aywa, tooru gana fo. A ne, a'a, si te yaadin. Irkoy go jirbi, a go korro. Irkoy go jirbi korro, ni go ga a dorandi. Wane wo mana te, a mana hagu. Ma si yadda ga wane goy meero te. Irkoy go jirbi. A ne, to, ma tunandi jirbi, ma ci a se kaŋ ay gonda muraadu, a ma Yusufu di ay se. Ay, wo-din ga hin ga te, amma kala suba. Suba no a ga hin ga te. A si du ga te, Irkoy go jirbi, a go korro, ma si a jirbo sara. A ne, to, ay ga konda Irkoy wane way fuwo ra, ay ga koy ga a ŋwaaray. Za kaŋ Irkoy beero go jirbi. La ilaha illallah. Koy kaŋ da boro du problème a si hin ga sambu ka boro se cin kala zaari. Koy kaŋ ga jirbi, Irkoy subhanahu wa ta'ala mirwa wo-din. Irkoy subhanahu wa ta'ala si jirbi. Aziz, a go ga guna mate kulu kaŋ no Zulaykha nda kalima ma i go care banda, a go ga di. Han din hane cino ga ti cin sintina kaŋ Aziz go ga sikka nga wane wando ga, kaŋ ga ti Zulaykha. A bay kaŋ hay fo go Zulaykha bine ra. A bay kaŋ Zulaykha go ga hay fo anniya. Masha Allah. I na Irkoy kayna sambu, i go ga konda no-din i fuwo ra. Zulaykha fuwo ra no i go ga konda Irkoy. La ilaha illallah. Haŋ kaŋ a si wi, a si nafa. A si ŋwa, a si haŋ. Yaadin no Annabi Ibrahim a ci nga baaba se. Ma si hari gana kaŋ si ŋwa, a si haŋ, a si nafa. Ya Allah. Wane wo nga no te sato borey, i ga toorey gana, i ga ngey wane sanney ci a se, hay kulu kaŋ i ga ba. Taali kulu kaŋ no go i boŋ, sanni kulu kaŋ go i boŋ kaŋ i ga ba ngey ma ci, i ga a ci toorey se. A ne, ya Amun, dugu no i ga daŋ ga a tunandi nd'a. A na kalima ma ce, a na maanandi. Kalima ma ne, aho me, sohõ da ni na Irkoy gana, ma ce. Hay kulu kaŋ ni ga ba ma ŋwaaray, a ga te ni se me. Yusufu go ga koyo gana, ni mo ga ne ni si ni koyo gana cin. Yaadin no ni ga te. Kalima ma. Aywa. A ne, ay si ba Yusufu taali, ay si ba Yusufu sanni. Ma si Yusufu sanni baabandi. Yaadin mo no, wo kaŋ ay ga ba ga ti fuwo ma hinse ay se. Da ay ga du ni ma fuwo hinse kala nangu kaŋ se hinseyaŋo ma boori, da a boori, wo-din ga ni ma Yusufu ce. Da ni na Yusufu ce, Yusufu ka, ni ma fuwo ma daabu, fu me iyya kulu m'i daabu. Ay yaamaryaŋo no. Kalima ma, a ne nga ma. Kalima ma nga ga ti a faakaarikwa. A bay Yusufu wo, za a go zanka, kalima ma si ba a haraka kala a ka ga beeri. Amma nga nda Zulaykha no go care banda za gayyaŋ. Zulaykha faakaariko no, nga no ga a no dabari, nga no ga ci a se haŋ kaŋ nda haŋ kaŋ a hima ga te. Ma ŋwaaray, Irkoy ŋwaaray. Kalima ma ne a ma Irkoy ŋwaaray. Za kaŋ Yusufu go nga koyo ŋwaaray, nga mo ma nga koyo ŋwaaray. I kulu ngey koyo ŋwaaray, i ga di wo kaŋ koyo ga nafa. Allahu akbar. Amun. Amun kayna no-ya. M'ay gaakasinay, ma dogon ay se, ma Yusufu di ga no ay se. Ma Yusufu di, ma no ay se. Allahu akbar. Yusufu wo ma di ga ne ay se. Na hay kulu kaŋ ay ci Yusufu se a ma yadda. Yusufu sanni kulu kaŋ ay te a se kulu ma naŋ a ma yadda ay se. Allahu akbar. Dugu no i ga daŋ, da i na dugo daŋ, nga ga ti a ma mun ma tun jirbi, i ga koy ma tun jirbi. A ne to, sohõ kay anniya kulu kaŋ ay ga te, ay ga a te. Yusufu wo, hunkuna cino ay ga kay a se day no, ma fu hinse, fuwo ma hinse. Hunkuna wo kay, hay kulu kaŋ a go ga ceeci a ga du a, ay ga ay boŋ cabe a se no, ay ga cabe a se kaŋ bannya no. Allahu akbar, ma fu me iyya mo daabu. Da ni na Yusufu ce ga ne a ma ka, ni ma fuwo me iyya daabu, lokaco din ga saba nda fuwo go hinsante. Allahu akbar, Zulayka go ga ma zanka kayna fo go ga hẽ. Zanka kayna fo go ga hẽ Zulayka yaŋ fuwo meyo jarga, kaŋ se i ga ne Kismir. Allahu akbar, Kismir ɲaŋo ka. A ka, a ne za gay no a go ga baray. A te jirbi yaŋ kaŋ Yusufu na boŋo mooru, a dangay, a ne Yusufu wo, yaadin no. Yusufu gonda albarka no, wo-din sabbay ra no. A ne jirbey din ra wo kay kaŋ a go ga hẽ, Yusufu hinne no na kambe dake boŋo ra, a binde dangay. Amma hunkuna cino no wo jirbi bumbo no si mo-izey ra. Za wiciri kambo ka sohõ a go ga hẽ day no. A go day ga baray no. Ay bumbo si ga faham da haŋ kaŋ se a go ga hẽ. Mate haray no, mate hay kulu no. Amma za lokaco kaŋ Yusufu na kambe daŋ boŋo ra kaŋ a te siriw, a dangay a ma ye ga hẽ wo-din banda kala hunkuna cino wo kaŋ a go ga hẽ. Allahu akbar. Ɲa fo sinay. Zulayka jirbi mongo a se hanno cino. A ne, ifo se day no ni mana jirbi ni mo? A ne, amma kay haŋ kaŋ du Kismir no du ay me. Hunkuna cino ay bumbo jirbi si ay ga. Yaadin no Zulayka ci. Zulayka ne hunkuna cino jirbi si nga bumbo da ga. Ɲa fo sinay, i ga Yusufu ce kande Yusufu fuwo ra, i ga fu me iyya daabu wo-din. Da i na fu me iyya daabu Yuzarsif boŋo wo kaŋ ga se wo-din banda, iri ga di a video kaŋ ga haw ka ra. Araŋ ma si dinya ga ka araŋ ma iri chaîne boŋ, araŋ ma iri video like, araŋ ma abonner iri chaîne boŋ. Yaadin mo no iri go ga iri fooyaŋ da iri saabu ma to borey kaŋ go ga di iri se ga, iri go ga konda video. Assalamu alaykum warahmatullah.